sambatan. Dari Uda Eri Tombak Bawang di Papanjang, Meri kateh kuliak dulu sapantun. Saketek kato bajek ka basabuik dari pantun dendang Meri nan sabanta ko. Kalau Uda Eri Tombak Bawang nan ka ditanyokan, kalau walaupun punyo urang bana indak diagak-i dek Uda Eri doh. Itu di tangan urang nyo tu mah. Di muncang harimau sajo kalau nanio Uda Eri, Uda Eri kakeh kalua baliak nyo. Dari Tombak Bawang. Apa sabar? Dari Uda Eri Tombak Bawang bapasan saketek dulu ka Lastri, baliak dulu di malam kini. Lastri, jaleh-jalehkan banalah dek Lastri di malam ko, dek urang Solok lai ado pulo di siko ko di malam kini. Sia bana urang Solok dek Lastri, ko tanyo Uda Eri untuak Lastri. Dari Uda Eri di Bapacang Kalang Gudan iko, Iner ketek bidek lusa pantun, kato bajek di basabuik dari pantun Iner nan samatago, walaupun indak ado bana urang Solok nan surang lai tu Abah Cubuik ka niko juo, nan adiaknyo Iner kan lai tu urang Solok di siko ko di malam kini juo tu, iko pasal dari Uda Eri Tombak Bawang. Iner ketek bidek lusa pantun. Mantap.